No, continue with that question. It's fine. Yeah. Yeah. So ngifuna ukwazi ukuthi if it can happen ukuthi usesi uthola indawo la azokuhlala khona. Ngoba ngathi lana into ekhona indlu. Umbango okhona indlu. What is into ekwenza ukuthi uhlale la? Ukuthi ufila ukuthi ucontribute. Mara ithando phakathi kwena lisekho. Angazi ukuthi noma ngiqinisile noma njani mina ngimile khona ithando Ithando phela ngeke uthi likhona manje abalekho sunani wena umlando manje umgqokele ama ezinye ufike umjayivele uyabaleke kusuku uyapi hayibo manje ngifuna ukuthi siyenze phela ngifuna ukuthi siyenze iphele khona umfongwane Moses ngimaphi kwababruku lawo Moses enbuyitumelo ngimaphi inungayibizele kade uma singiyambiza uthola ukuthi ubale phone ngifuna amapampers womntwana buyitumelo no Moses i-question le ayifuni angithi sonke nje sibadala ampora ayifuni imibuzo ayifuni ipendulo echinga eqadi mhlambe egegedako nisafuna ukuhlala noyithu mina ngisafuna wena usafuna dawa okay awalani namuso no mina ngilala nawe no angithi manje sizama ukuthi sibone ukuthi isolution kuba yini so ubuyitumelo lo nabantwana bakho ngizowabiza ngabantwana bakho because it's not yet proven ukuthi ayisibo bakho ubatholela njani indawo yokuthi bahlale nawe uhlale isolution ngileyo wena uzokunakekela abantwana babe nendawo okuhlala right nawe uhlalele uwedwa up until nikhona ukudecide ukuthi nifuna ukwenzani noyithu because nje sokuloko singwarangarana ngathi sina 4 years uyabona ekubeni into lengakade iphelile because now we need to know ukuthi wena nobuyitumelo niyafuna ukuresolve ama issue enu or njani nje uselile asikwazi ukuthi into ikhuluma kusitshela uselile vele ngiyangithatha asazi kusasa nasosobho zokusitshelana because now we can see ukuthi uselile mina manginaye asopha siyazwana inkinga ukuthi makaselile yes ukhuluma izinto zeziningi uthatha indaba zale ekhabo angitshele ukuthi ekhaya bathi right yona yebona ukuthi ezinye ezezinto how gogo ngathi ngihlakaniphile uma uyazithatha izindaba uyangitshela uphuzile beliphuzu umbona njani uphuzile umbona ngiyamazi mina ukwabala abantwana bami lo lo muntu ngihlangene naye uma siuphuzile uma sibe nginaye namhlanje ngifuna amapampers womntwana uphuzile uMoses. Okay. How? The question still stands. Nizwile umbuzo bakwethu ukuthi umbuzo bathi uMos because obviously Mos she needs an alternative place for the sake of yabantwana because vele abantwana kose babe ne shelter. Are you willing ukuthi ubatholele istende ubakhele nabantwana somewhere? Are you willing? Yeah. Ufuna ubakhela. Noma ungabakhela i-2 as long as abantwana abakhona ukuba ku shelter leyo because umbango angeke kube yindlu le ngoba unabantwana nawe bese yathi indlu le ngiyabantwana indlu akusengiyabantwana ngiyakho if wena wenzela iplan ukuthi abantwana babe nendlu ngicabanga ukuthi indlu lema uyakhe because of it was your dream ukuthi bekuliphupho lakho so if it comes to a push that ukuthi ngifuna ningizwisise kose abatholela indawo njengoba bathethe for 9 years ahleli nabo nezwisise abatholela indawo abakhele kwanje isingoba akakwenzi lokho kuyobe indaba ukuthi kose batsho bahleli la ngoba kwanje isimina bengicabanga ukuthi sisayokwenza futhi ama DNA wokuprove ukuthi vele iqiniswa abantwana ngebakhe mara kwanje angeke sithi abaphumele ngaphandle niyangizwisisa kokho khanwana kuya ngoba abantwana nobaqalile ubona abafa bathi ukukhuluma into enzeka lapha irara wokumuntu wonke awucabanga ukuthi bantwana bamntwana yazi labantwana gogo ngini bokuthoma inibonako nina nithini kangaka mina ngithole abangimi into ngiyibona yenzeka zakhe ngiyibona ngalabantwana ngento yenziwa mntazana lo phezulu kwami mara ke ngizwa ngokuthi bathi uMoses afunyana ahleli nabantu abudose ufaka izandla bengwane akunamuntu logogoto sakomunye ngifuna ukutshela ne akekho umuntu emhlabeni ophila ngaphasi emhlabeni la one right ukuthi abekho umunye umuntu
awunayo i-right noma ningakwatisana kangangani angithi ngiyezwa bathi uyambetha and awuphiki siyabethana sithu nawe akuphi awunayo i-right yokumbetha siyabethana akekho umuntu one-right yokubetha omunye omunye umuntu angabetha omunye ngoba at the end of the day ubethana zokulalana siyabethana sithu no but it's not something ekumele nibe proud ngayo ukuthi niyabethana uyabetha wathi ubetha akamele nibethane Ubetha nibethanelana umfazi lo Awukaze ngimbeke isandla. nini awukasumbeka isandla Ugogo khona ungibetha ngempama khona. jama ngifune ukubiza abantu laba abahlala la njenje kungasikudala ungibethe ngepama la nje abachomi bakhe umndeni wakho akisibuyele ngifuna before siva mina my worry is one ukuthi umndeni wakhe uthini nangabe mhlawumbe umntwana wakhe yokubanga indlo yaka boyfriend somewhere or unabantwana bangamazi nomkhwenyana or mhlambe bathi bananda bakhambe bokuvakatsha lapho what's going on kwenzakalani ukuthi ngabambi lonto ngakubuza akukhumbule ukuthi unomzali ongakuvakatshela umntwana angamazi unihlalaphi mhla indoda leyo injani imuntu onjani abakhosi banjani angikhumbuli because into lezoba emva ikulu into esenomntazana yeah already gogo ungathi ikulu noMoses naye unenkinga thina sithu sinenkinga because bhuti la sihlala sithula nabantwana imali yamaroom ngale ngemuva icollector ngubani keke sikhulumeni imali yamaroom beyicollector nguye wanginikela yona wathi umnikelile imali yamaroom unginikelile La banks emsebenzini nababhadalayo. bawusemsebenzini kuphi ngoba ungasebenzi Abatopa ngibheka abatopa. uMosi ubuyodoba anginikelile nasekhoti wabatshela amaphoyisa bafika la what i5 wathi agreement yethu ukuthi yena imali yamaroom uyabona ukuthi aba maintain abantwana then it means namanje uthwini wathi uthi imali yamaroom abantwana akanakinga nayo i-maintenance yabantwana that's what he said which is fine umusi uyabona yazi thi cala uyabona this thing is simple ngani bheka abantwana yaba maintain naka maintain abantwana akazame ukuthi usesi njengoba already akana shelter uyabona usesi nje ngicabanga ukuthi we can still contact umndeni wakhe kube huye omthathako and then muzi uzaqhubeka imali yamaroom abanikeze until amtshela ukuthi yena akathole istand le nosesi angazitholela istand ngale atsho ukuthi imali le bese naceda ukuthola istand gogo jama kancane gogo nithi nifuna ukulobola abahlukene thina sifuna ukuza nesolution cha angitsho sifuna ukuthi usesi athole istand imali le yamaroom uthi uzoqhubeka aba maintain ngale mali akanakinga imali le uthi mina ngifuna ukuthi kamari imali yamaroom iqhubeke iba maintain mara yena uthi ishelter yakho uyazifunela and then imali izaqhubeka ibathumela sesukaphala ka uChristen ukasiChristen sikasimbhalele yena angirele sona akiri ngithinyeditshe lakho angirele istene ahele bana ba okay for now futhi angitsho imali yamaroom ikhona uyaqhubeka uyakuthenga ukudla la ekhaya akasakuthengi ngithenga ngayo uthenga ngemali lesitani nguye ngithenga imali yaphi yomholo gogo akithi ubhuti ubuza ngesupport yabantwana imali yabantwana lokho umuntu uholela abantwana angitsho uyasebenza futhi mashonisa uyashonisa bhuti okay so ngamanye amagama ubhuti akasebenzi so ngoba kunamaroom akhona asizameni ukuthi kukhathe amanye ama-cost wama-room so that ukuthi ubhuti ayokuthola istande niyayibona and nakhona kathola istande mina it was much better if usesi uthole ngoba nje uyomtholela istande bese kugcine kwenzeke something umndeni lo njengoba nithi umama lo khe weza la ngitsho before nangenzeka anything kusesi kuyoba njani mina that is why ngithi let's involve umama wakhe telephone ngiyazi anazana ningakhabe ukukhuluma let's involve her telephonically sikhulume naye simtshele ukuthi this is the situation enzekako kwasibanibani bacabange into so yokuthi ngoba already umntwana engade anazi ukuthi uhlala kuphi kubonakala kufana noma bangazi ngoba nina ningakhabe umbona ngisho so now azizwe ukuthi phela nje akusanabudlelwane and kunabantwana kungenzeka ukuthi ubhuti angavuka kusasa athi ngoba lokho ubhizi uqhubeka uhlala la afika abachisa athi akusizi musi ngiyadlelezela ngiyabona ukuthi sesingezela amacala ngoba uzokuza ubuhlungu athi musi mina ngizakhela umuzi kabuhlungu ngemali zami bese umuntu ahlala endaweni nami kungabi khona bese into le yangezeleleka as I'm saying that ukuthi let's contact umamakhe now sisesela simfonele mama ubhuti uthi akasana budlelwane nomntwana wakho
nithini nine alternative plan yokuthi kuzokwenzakalani ngomntwana siza ukuthi bona bathini nangabe obviously usesinakathi naye ummotshela isikhathi usesi akathola istande bese kukhathiwa ama-cuts ama-cost amanye wama-room angisho kunama-room imali enye mhlawumbe sithi okay ihalf ayithenga ukudla nezwe ihalf ayibe yimali yokuthi yokutholakala istande uyabona ngoba nangamtholela istande khona la eduze or asitholela istande kusasa athi next mina istande angeke khona kanti ngifuna lo muzi sizobe sibona straight ukuthi obviously usesikuthi ukuthi yena usifunela ini indawo le yebo so now thina sifuna ukuthi angazi uyangizwisisa baba Yeah. the best way manje as I'm saying that ukuthi asifoneleni umama Asende kula WhatsApp number ne. sicela isiphama number simazise ukuthi akusana budlelwane sibalekele ukuthi kusasa kungabi ekutheni ubhuti ngoba uthi kade abetshwa ngabuya naye athi now I'm tired ngoba ngitshela umndeni wami umndeni nami awungithatheli kodwa ngiyabona nasela khamba ukuhlaga kubo sesakhe nabani usikime kusho ukuthi nabadiniwe ngiyabona singazi mara futhi na ungayenzi labo kuqaka abafazi endaweni ufaka umfazi Zange ngimfake. Asangumfaki ungale ungathi asangumfaki umfakile vele enivele uhlala naye okay ke sifone izokhanya konke lokho nake kwenziwa namadini kokhanya yonke into mina anginankinga kokho mina ngayenza i-DNA yakhanya bafonele ubani uyamuzwa ukuthi bafonele wase-Witbank umamncane nami i-stepfather sami my wife phone lu step mother kana unikeze number ithi 079 fonele umama yakhe 127 0258 babugi ba identical force khwathathafa ifela re leka go nyako ba le solution yes I know ukuthi asone nabafazi ngaphandle bafazi uyazi ukukhamba nokuhlala namadoda ama-fight and set ekugcineni bazonibosela ngaphandle sawubona dumela mama lekai re bona o bolela lepile ko lenanegong la identical force lenanegong la identical force re mo Nkangala as we speak now re na le ngwana ga kwena mang lena lo re na le ngwana ga go Tumelo so re na le ngwana ga go Tumelo mo ki le mkhonyana ga go ile ngore ga se go nyalle ga se go tlisitse di kgomo ere ke be ke re boyfriend ya ngwana gago so ga ba sana phidishano ga ba sana a good relationship between bona ba babedi ka mangmantshu ba separate jwatse ka mokgo ba separatang ba loleng ka gona mo ntlong e leng gore ga se ya ngwana gago and ke ntlo ya moshimanyano e leng gore ga a go nyalela and ebile le ka kua ga ba sotliše dikgomo ka mo go wena jwatse re mo ka mathata a go tshwana lona awe gore lena ka ge e le gore mohlomongwe le bone bana ba bile gona a zankela le ka go nyaka go tšea molato mohlomongwe le go nyaka go tseba ba ka kwa ga bo monna wa ngwana lena ba ile ba le botša a ke re before ba tlo tlhaola ngwana lena e swantšhe le bege molato ka kwa ga bona le ile la o bega molato gabe ga tla wa bobedi solo go le letile o botša ke mang tšeo o botša ke mang
mara koko ka sepedi mohlomong ka leleme la bolena ge le re bona ba tsena ke ga mang gante ka moka gore a ke re motse wa so ke motse o e leng gore o agile ke boyfriend ya ngwana lena and then ge le re bona ba ya or mohlomong ba thušane ka mo ba agile ba le ba babedi ya ba o agile e le ba babedi